Iko, ang to iko dal song tongo, yango khe iko. Wait. Yango phunuk de yango. Ha? Yango phunuk de. Yang tamba? Ha? Yango de. Yango hwnkhe mangso. Hwnkhe chwng mangso bwrwi mangso mo. A rok khe to song paikhe, mane chaya rok ta. Chaya ma bwswk tong emne? Chaya khwnamani tamo. Tamni amo kathi da sabol. Mode kathi ko ko. Tam sabol hai no gula kha. Sabol ya, mo kathi, mo kathi da. Oh. Mo paina man thagya. Kathi soi soi nyong gani nama. Iko ya hai promo to ha. Belai tam hino hor already hor paikha. Koita bai khe ba tabuk? Tabuk se bai tong. 12 o'clock bai tong tabuk. Ha? 12. Already 12 AM wngkha. Tom chikon tongkha bai ya, kisa dia mai aswk chwng mane aswk hor thangma jaga o. Chwng oro koita phaimani? Satta, satta rok na? Satta bisi. Bol. Ha, emne khna chwng khna koita o thana? Koita thana? Atta o rwna, atta o, atta o rwna, hingke mai khe to songde ko, hingke mai khe phungo songna hin tongda. Hingke de songna, hingke na, tokon khna phungo songna. Off khaiya bole? Test light ya bungo. Bokhor se jingeng. Dal song, dal. So this is for the first time. Picnic ni experience kwrwi pani. So belai khe exciting jak tabuk. Khanani bagwi. So tamo no saimaya ko, but exciting dong bisingo. Chwng to din de ya, bukti khole bisi dakti ni sijarai. Yes. Kola. Mui, chang mui kolnai, marang tong. Aste ke kolde aste ke ye. Kotori yang chak de saka bo. Saka chade. Saka, yang saka sa iko mui kolnai, mui kolnai. Yang nai tini simo bo sin dono, mo ekdom pure mar simo. Pure, pure ya, ta pure no nai. Wansa pure no bo. Ni wansa bai, wansa no ke bo onek tong. Wansa. Ba, ta semui motong ke. Ma nai, nai tini mokol pura but hai jinung tong sible. Budi borok. Ate ye nin mokol sang nai nyong suke pura budi borok amo ne. Iko pura mokol si Bible da chakai. Kusung kusung kusung. Iko tori ni batu nya but mangsi. Iko, iko Bikas mo kare, Bikas English man mo kare. Mo bige, bige ke mo English supra ko mo. Mo English ke ma. Emne mana nango. Eng dal wngkha hor de tamo o. Mo khai iko, iko. Tokmen. Cookman, cookman. Cookman. Oro sari jora o. Tamhinani phaikha oro. Do hai go. Tok karakha. Hingke moso phulka abo jotono thikha, tabuk songwi tongo. Tei tabuk thangkhe mai songna. Aswk no hambai. Mai songya bwle tini? Oh, mai songya na, hingke khna phungo todi bwchawi mamui ma songnai, mai ma songnai. Tei no kisa doisok ma tongnai. Ani tabuk to muktri tongmano, muktri kwrwi hai ma tongnai. Hingke non jang song sodi nai. Non jang song sodi sinai jo. Okay. Khapangni khachu nwng samo.